Saluton al ĉiuj. Jenny vol die vi dio kaj hodiaŭ mi iras al la urbocentro kaj tie atendas min du aliaj esperantistoj. Kiel kutime estas Kiah, sed ankaŭ tie estas komencanto. Nu, li ne vere estas komencanto, sed mezlernanto. Li simple antaŭe neniam parolis Esperanton kun aliaj esperantistoj. Do mi ĵus telefonis al Kiah kaj ili estas en la dua etaĝo de KFC. Sal, saluton. How's it going? Bonege. Jen la unua renkontiĝo de esperantistoj en Sidnejo de junuloj. Ĉu vi povus iri al parko, ĉar vi vere ne volas sidaĉi en ĉi tiu aĉa lokaĉo? Jes, fakte, tamen mi volas unue aĉeti manĝaĵon, ĉar mi estas malsata, mi ankoraŭ ne manĝis. Ja, mi iomete. Ĉu vi manĝis? Se mi duone malsatas kaj duone fekemas, ĉu vi komprenas tion? Jes, mi komprenas tion, sed mi ne volas pensi pri ĝi aŭ eĉ imagi ĝin. Mi nur estas honesta homo. Bone, mi nur iros aĉeti manĝaĵon kaj poste ni povos foriri. Bone. Do kion la fek mi volas manĝi? Li povas kompreni Esperanton, sed ne paroli ĝin. Do ni devas esti iom zorgema kiam ni diras malafablajn aferojn pri li. Vi estas kacego. Ja, granda kacego. Hodiaŭ estas tago kiam mi devas subskribi la kontrakton por enmoviĝi. Kaj mi alvenis al la oficejo kaj li diris: "Ho, fakte la dokumentoj ne estas pretaj hodiaŭ, ĉar mi ŝanĝis la menson kaj mi ne loĝos en tiu domo. Ĉar ĝi fakte estas tro granda por vi." Mi fakte ŝercis pri tio. Manĝu! Sed kion mi faru? Mi pensas ke ni sidis ĉi tie eble dum horo kaj diskutis. Ĝi verŝajne estis la unua Sidneja junulara grupo kunveno, kaj ni intencas estontece pli oftigi ĝin, sed ni vidos. Mason nun foriras. Mason estas la homo kun la nigra ĉapelo, kaj mi kaj Kiah mi ne scias kion ni faros, sed ni trovos ion por fari. Tenu la manon supre, kaj lernu Esperanton, Esperanton! Vi devas teni la libron tiel. Ah, ĉu? Mi fakte ne scias kiel, ĉu... Ĉar vi devas... Vi devas prezenti ĝin, jes! Lernu la danĝeran lingvon! Lernu! Ĉu ili estas grandaj kapsoj aŭ grandaj gadmesoj? Verŝajne. Nu, fakte ĝi aspektas kvazaŭ estas kvar kugloj. Nu, mi kaj Kiah nun iras al la necesejo, ni volas pisi. Ne diru tion! Ni iros al la necesejo kune, en mane, mi tenos lian manon. Ah, finfine ni trovas la necesejon. Mi havas rakonton por vi, Take. Yes, rakonton. Mi memoras mian finlandan amikon, kiu estis surda, kaj li iris al Cairns. Al Cairns, yes. Yeah. Cairns estas en la norda parto de Aŭstralio. Kaj mi volas labori tie kiel fruktokultisto, ĉar kolekti fruktojn kaj doni ilin al la bienisto je la fino de la tago por gajni monon kaj savi ĝin, kaj ĉar oni povas fari nenion tie vere kaj ne estas surdule tie, do ĝi estas ege enuiga urbeto, sed mi povas simple savi monon dum du monatoj kaj poste vojaĝi ĉirkaŭ Aŭstralio, sed mi laboris tie dum, mi pensis, kvin tagoj, kaj je la fino de la kvina tago la bienisto diris al li: "Oh, ni fakte ni ne volas surduon foriri." Kiu ve? Ili ne rajtas fari tion. Ili eĉ ne estis en Cairns, sed en alia urbeto, kiu mi diris, la nomo estis Atherton. Atherton? Fakte. Mi laboris tie kaj la bienisto diris foriru, do li devis reiri al Cairns kaj nun li estas tie, li ne havas monon kaj li verŝajne baldaŭ reflugos al Finnlando. Oh, fek! Ja, ĉar li ĉerpis sian monon, do la plejmulto de lia tempo li fakte malŝparis en Blacktown kun mi. Kaj poste li vidis tien labori, ili maldungis lin tuj. Verŝajne. Do ĉu ili antaŭe scias ke li estas sudulo? Yes. Sed ili ŝanĝis la menson, ili diris: "Oh, estas iom danĝera, ĉar eble vi ne aŭdos, ke traktoro venas." Estas feko, vere. Montaĝo. Ja. Do, nun ni iras trovi manĝaĵon, sed...
Kion vi volas manĝi? Ĉu traktoro estas la ĝusta vorto? Jes, ja estas. Do kion ni manĝu? Ĝi sonas kiel homo kiu traktas. Eble li ja traktas. Li estas la traktoro. Jes, ĉar fakte oro estas preskaŭ aparta afikso en Esperanto, ĉu ne? Ja, vere. Jes, ĉar vi havas ekzemple, nun mi volas pensi pri voto. Iniciatoro, ekzemple? Direktoro. Jes, direktoro, produktoro. Kio? Do, ni estas ĉe la aera kafejo. Mi supozas, ke ili vendas aeron. Do, ni estas ĉe la superbazaro, ĉar Kaja volas aĉeti frukton en la mezo de la nokto. Mi ne scias kial, sed ni nun estas ĉi tie. Do, helpu nin trovi frukton. Do, jen, unu frukto. Ĉu ĉi tiu momento memorigas vin pri SBS, la intervjuo? Do, ni estas ĉi tie. Ni havas pomojn kaj verdajn pomojn. Do, kiun frukton vi volas? Ĉe kie estas la melonoj? Ja, la melonoj. Niĉki. Sed kiun frukton vi volas aĉeti? Banano? Ne? Akvomelono? Ĉu ne estas tre bonvena? Kaj jen la frukto, kiun elektis Kaja. Akvomelono. Kace ne al vi, mi povas fari kion ajn mi volas. La plej multe kosta frukto. Fek al vi. Tio estas mia vespermanĝo. Vi vespermanĝo simple estas peco de akvomelono. Kio la fek okazas al via vivo? Ni estas en la mezo de trajnstacidomo, en la koridoro, kaj li simple staras ĉi tie kaj manĝas akvomelonon. Viro devas manĝi. Kaj vi estas laboremega esperantisto, ĉu ne? Mi estas treege produktiva. Ĉu vi intencas fini la tuton? Energio. Mi kace manĝos kiom ajn mi volas manĝi. Do, Kaj finis sian vespermanĝaĵon kaj nun ni iras al la drinkejo. Kiel vi povas vidi, esperantistoj estas tre malriĉaj. Ili devas aĉeti akvomelonojn, ne eĉ akvomelonojn, pecojn da akvomelonoj, simple por vivi. Kacen al ĉiuj spektantoj de Richard kaj Judia. Oh, vi konigas mian nomon. O krome vi volas sciigi al ĉiuj, ke mi baldaŭ kreos mian propran YouTube-an kanalon. Kaj mi kreos mian propran YouTube-an kanalon, kaj kompreneble ĝi estos pli bona ol tiu fekaĉa Evu-dela aŭ kio ĝi estos. Ne gravas. Do ĝis al ĉiuj, kaj iru kace. Ĝis. Do, la kaculo Kaja jam iris hejmen kaj nun mi iras al la superbazaro, ĉar mia edzino atendas min tie. Ŝi ne butikumis la tutan nokton. Ŝi fakte renkontiĝis kun unu el siaj amikinoj, sed ni intencas kunveni tie ĉe la superbazaro, ĉar ĝi estas pli, ne pli, ĝi estas facile trovebla loko. Hi, Rachel, I'm Eva. Hello. Hello. Eva. Hello, Eva. Nice to meet you. Why wearing this stupid shirt? What do you mean stupid? Do, mi estas ĉi tie kun mia edzino kaj ŝia amiko. Ŝi faras la kutiman ĉinan signon por paco, mi supozas. Do, jen la fino de la tago. Nun ni iras hejmen. Fakte ni preskaŭ atingis la hejmon. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj verŝajne mi seksperfotos vin.